Aytmaten, a taysetmatin, mṛeḥba yes-wen ar nnuba-agi. Uqbel ad nebdu deg nnuba-agi-nneɣ, uqbel ad nkemmel deg tebrat-agi n Bulus, ad wen-d-ssutreɣ i wakken ad nẓall lwaḥid, ad nessuter lbaraka n Ṛebbi ɣef tebrat-agi, ɣef wawal-is, i wakken ad ɣ-d-yefk tafat-is, u ad aɣ-d-yefk tazmert-is. Sidi Ṛebbi ittḥasab s lḥeqq. Ulac fell-ak ssmaḥ a win ittḥasaben wiyaḍ. Axaṭer akken tebɣuḍ tiliḍ, mi tettḥasabeḍ wiyaḍ, d iman-ik i tḥusbeḍ. Imi kečč i ten-iḥasben, txeddmeḍ am nutni. Neẓra belli Sidi Ṛebbi iḥekkem s lḥeqq ɣef wid ixeddmen lecɣal-agi. I kečč i yettḥasaben wid ixeddmen lecɣal-agi, ma txeddmeḍ am nutni, tɣileḍ ad tmenɛeḍ lḥisab n Sidi Ṛebbi? Ɛni tḥeqreḍ leḥnana d ṣṣber i yesɛa Sidi Ṛebbi? Mebla cceḥḥa. Ur teẓriḍ ara belli iṣber-ak s leḥnana-s i wakken ad tbeddleḍ tikli? Lameɛna kečč yesɣaran ul-ik, tugiḍ ad tbeddleḍ tikli. Tettheggiḍ i yiman-ik lɛiqab ameqqran i wass n lḥisab, ass ideg ara d-ibin wurrif akked lḥeqq n Sidi Ṛebbi, ara yerren i mkul yiwen ayen yexdem. Ad yefk tudert n dayem i wid ixeddmen lxir s ṣṣber, yettnadin ɣef lɛezz d lḥerma akked tudert n dayem. Ma d wid yellan d imcumen, ikerhen tidet, ixeddmen lbaṭel, ad d-isseɣli fell-asen urrif d twaɣit. Ad d-isseɣli daɣen ccedda d twaɣit ɣef yal amdan ixeddmen ccer, di tazwara ɣef wat Isṛayil, ad d-ḍefren leǧnas nniḍen. Meɛna ad d-ittunefk lɛezz d lḥerma akked d lehna i kra n win ixeddmen lxir i wat Isṛayil uqbel ad d-ḍefren leǧnas nniḍen. Wid yessnen ccariɛa. Ɣer Sidi Ṛebbi ulac lxilaf gar yemdanen. Kra n wid ara idenben ur nessin ara ccariɛa n Musa, asmi ara mmten ur itḥekkem ara fell-asen. Ma d win ara idenben yili yessen ccariɛa, d ccariɛa ara t-iḥasben. Mačči d wid ismeḥsisen kan i ccariɛa i yettwaḥesben d iḥeqqiyen ɣer Sidi Ṛebbi, meɛna d wid i ixeddmen ayen i d-tenna. Leǧnas ur nessin ara ccariɛa i ixeddmen s nneyya-nsen ayen i d-tenna, uɣalen d ccariɛa i yiman-nsen ɣas akken ur tt-sɛin ara. Beggnen-d s tikli-nsen belli ayen i d-tenna ccariɛa deg wulawen-nsen i yura. D ulawen-nsen i d-ittbegginen annect-a, axaṭer axemmem-nsen tikwal ittḥasab-iten, tikwal yettḥuddu fell-asen. D annect-agi ara d-ibanen asmi ara iḥaseb Sidi Ṛebbi s Ɛisa Lmasiḥ. Ayen akk xeddmen yemdanen s tuffra, am akken yella di lexbar n lxir i ttbeccireɣ. Ahat win ara yeṭṭillen ar lǧiran-nneɣ, win ara yeṭṭillen ar imezdaɣ deg taddart, wid nessen, ad naf belli aṭas i nhedder, i nnehhu widak nniḍen, u nekni nettettuy win ara ɣ-d-inehhun. Ma yella keččini tnehhuḍ wid nniḍen, ma yella keččini teskanayeḍ abrid i wid nniḍen, u keččini beddat ur tleḥḥuḍ ara deg tafat. D ayagi i yebɣa ad d-yini dagini Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Wid inehhun wid nniḍen, wid yenwan sɛan tamusni n Ṛebbi, i wakken ad sselḥun wid nniḍen, i wakken ad ten-awin deg tafat. S tuffra, xeddmen ayen nniḍen. Lameɛna, menhu i izemren ad iwali ayagi? Keččini ur tezmireḍ ara ad twaliḍ. U keččini daɣen ur tezmireḍ ara ad twaliḍ. Lameɛna Ṛebbi yessnen ttefkir n bunadem, yessnen axemmem n bunadem, yettwali, yessen kullec. Deg wawal-is, akken i t-id-yenna Ṛebbi, llan wid yetteffren tidet, llan wid ur numin ara s Ṛebbi. U dagini ihedder-aɣ-d ɣef wid yumnen s Ṛebbi, lameɛna ur xeddmen ara ayen i d-yenna. Tzemreḍ ad tiliḍ d kečč, d kemmini, zemreɣ ad iliɣ d nekki. Ma yella ayen i d-neqqar d wayen i nxeddem ur ɛdilen ara. Ma yella ayen i d-iqqar yimi-w ur t-ixeddem ara ufus-iw. Ma yella tikli-inu ur teɛdil ara d imeslayen-iw. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi, afqiɛ-ines daɣen yella fell-aneɣ. Meɛna win issuturen ɣer Ṛebbi, win yettqelliben tafat n Ṛebbi, Ṛebbi yettak-as-d i wakken ayen i d-yenna yimi ad t-ixdem ufus. Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d lǧehd. Yefka-yi-d lǧehd-inek, yefka-yam-d lǧehd i kemmi, i kečči, i wakken-nni ur netteffer ara tidet. Tuffra n tidet mačči kan d ayen ara d-nini, lameɛna deg lxedma anda i nettili, imi ara nili d ixeddamen, imi ara nili neɣɣar, win ara iruḥen ar lkulij, neɣ win ara ixeddmen deg lewzin, deg lbiru. Ɣas ma yella ccaf ur d aɣ-d-ittwali ara, amɛellem ur d aɣ-d-ittwali ara, meɛna Ṛebbi yettwali-yaɣ-d. Ma yella nehhu widak nniḍen, ad sen-neqqar, ihi ilaq ad txedmem lxedma-nwen akken iqwem. Ma yella keččini ara yinin annect-agi ur tt-txeddmeḍ ara, Ṛebbi ad ak-iḥaseb. D ayagi daɣen yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Yenna-yaɣ-d belli win ara yuzmen wid nniḍen, xaṭerc yerra iman-is d amusnaw, d amusnaw deg wawal n Ṛebbi, lameɛna ur ixeddem ara ayen i d-yenna. Tuzzma n Ṛebbi tewɛer mliḥ. Imi ara ɣ-icaṛeɛ Ṛebbi, ur nezmir ara ad s-nini ur neẓri ara, xaṭerc ifka-yaɣ-d ul. D ul-nni, c'est la conscience. Ṛebbi ifka-yaɣ-d ul-agi-nni, u yekteb-d deg-s tacerɛit-is. D acu d tacerɛit n Ṛebbi? Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, budd win nniḍen, ayen tebɣiḍ win nniḍen ad ak-t-id-ibudd. S imeslayen nniḍen, ilaq ad txedmeḍ i win nniḍen ayen tebɣiḍ win nniḍen ad ak-t-id-ixdem. Deg wayagi, tacerɛit n Ṛebbi ur nezmir ara ad s-nini ur tt-nessin ara. Ur nezmir ara ad s-nini tacerɛit n Ṛebbi tebɛed fell-aneɣ, ur ɣriɣ ara. Xaṭerc, d acu tebɣiḍ ad ay-d-ixdem win nniḍen? D acu tebɣiḍ ad ay-d-yefk win nniḍen? Ma yella, f lemtel, ur tebɣiḍ ara yiwen ad ihder fell-ak s ccer, acuɣer ara thedreḍ kečči s ccer ɣef win nniḍen? Ma yella ur tebɣiḍ ara ad tesfeqɛeḍ yiwen, xaṭerc ma tesfeqɛeḍ yiwen, tesnuɣnaḍ ul-is. Daɣen annect-nni nezmer ad as-nini, Ṛebbi yefka-yaɣ-d ul-agi-nni i wakken-nni ma yella win i ɣ-isfeqɛen ad yili d win i ɣ-isnuɣnin. Ur snuɣni ara win nniḍen, ur ssefqaɛ ara win nniḍen. Tagini d lsas n tcerɛit Sidna Ɛisa. Ad txedmeḍ i win nniḍen ayen tebɣiḍ win nniḍen ad ay-d-ixdem. Xdem i win nniḍen ayen tebɣiḍ ad ay-d-ittwaxdem. Efk-as i win nniḍen ayen tebɣiḍ, winna nniḍen ad ak-t-id-yefk. D tagi i d tacerɛit n Ṛebbi. Wagi i d abrid n Ṛebbi. Wagi d lsas n ddunit. Gar-aneɣ. Ama yumen bunadem, ama ur yumin ara. Sidi Ṛebbi, deg lɛaḍima-ines, deg tmusni-ines, ibeggen-aɣ-d d acu i yellan. Ibeggen-aɣ-d d acu i ilaq ad nexdem. F ayagi-nni, ulawen-nneɣ ur llin ara d ulawen yeṣfan. Xaṭer mačči ur nebɣi ara ad ṣfun wulawen-nneɣ. Nekni nedneb. Nedneb, taxelqit deg-neɣ tettwaɣ, teddrem, thudd s ddnub. Ɣef wayen i yella ccer deg wulawen-nneɣ, i llant tismin deg wulawen-nneɣ. Lameɛna, s idammen n Sidna Ɛisa, s lmut-is, xaṭer yemmut fell-aneɣ, yessared-aɣ, yekkes-aɣ lhemm-agi i yellan fell-aneɣ. Ṭṭlam yellan deg wulawen-nneɣ, yezmer ad aɣ-tent-ikkes, ma yella nruḥ ar ɣur-s, ma yella nessuter-as. Akken i d-yenna deg wawal-is, ulac lɛafya i win iḥekmen f widak nniḍen, xaṭer netta ixeddem tiwaɣiyin, i ixeddem tiwaɣiyin nniḍen. Xaṭer ur ma yella yezmer lḥal ur t-nettwali ara, yezmer lḥal yeffer fell-aneɣ. Ɣef wayagi, Ṛebbi yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ-ines. Yefka-yaɣ-d, yessared-aɣ s idammen-is. Lbeden-is yettwarreẓ fell-aneɣ, yettwaɛelleq ɣef usɣar, i wakken-nni ad aɣ-issired. I ay atmaten, a taysetmatin, lbaraka n Ṛebbi tres fell-aneɣ f yisem n Sidna Ɛisa. Ur ilaq ara ad nehder f widak nniḍen. Ur ilaq ara ad nehder f gma-tneɣ, f weltma-tneɣ, f txerrubt, ur ilaq ara ad nehder fell-as. Xaṭer imi ara nhedder, ad as-neqqar wihenna ixdem-aɣ yehwa, ixdem-aɣ ccer. Yezmer lḥal nekni daɣen s lehdur-nneɣ f widak nniḍen d ccer ara nexdem. Ɣef wayagi, awal n Ṛebbi d awal azedgan. Awal n Ṛebbi d awal iǧehden. Ad aɣ-d-yefk lǧehd i wakken-nni ad nqader gma-tneɣ, i wakken-nni ad nqader weltma-tneɣ, i wakken ad nqader ameksa deg txerrubt, wid i ɣ-yesɣarayen deg txerrubt. Nutni daɣen ttqadaren-aɣ. Ɣef wayagi ay atmaten, a taysetmatin, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yefka-yaɣ-d lǧehd i wakken-nni ad nekkes ṭṭlam, ad nekkes tacerɛit s nettcaraɛ medden, ad nibɛid f wayagi-nni. F yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ul-nneɣ d azedgan. Mazal, nezmer ad neɣli, nezmer ad nexdem ayen nniḍen, ay yehwah, lameɛna deg wass ar wass, tazmert n cciṭan, tazmert n ddnub, tazmert n ṭṭlam, ad tettwakkes deg-neɣ, ad aɣ-iččaččar Sidi Ṛebbi s tezmert-ines. Yettwabarek yisem n Sidi Ṛebbi. Tettwabarkem ay atmaten, a taysetmatin, ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ar tikkelt nniḍen.